Pemerintah Kota Banjarmasin akan membuat satuan tugas normalisasi sungai wan penanggulangan banjir di Banjarmasin. Pembuatan satgas ini bertujuan agar permasalahan banjir nang melanda Kota Seribu Sungai ini kada terulang lagi. Sedangkan unsur nang terlibat dalam satuan tugas ini adalah TNI, Polri, Satpol PP, Dinas Perhubungan, serta organisasi warga. Untuk kabar selengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Pemerintah Kota Banjarmasin akan membuat satuan tugas normalisasi sungai wan penanggulangan banjir di Banjarmasin. Pembuatan satgas ini bertujuan agar permasalahan banjir nang melanda Kota Seribu Sungai ini kada terulang lagi. Sedangkan unsur nang terlibat dalam satuan tugas ini adalah TNI, Polri, Satpol PP, Dishub, serta organisasi warga. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV jelang kamarian Selasa 2 Februari 2021 menyatakan, bila sudah menandatangani surat keputusan pembentukan Satuan Tugas Normalisasi Sungai wan Penanggulangan Banjir Banjarmasin tanggal 2 Februari 2021. Satuan tugas ini, ujar Ibnu Sina, melibatkan semua pihak nang diharapkan sinergi nang sudah berjalan selawas menangani proses banjir, yaitu penanggulangan bangunan nang telah menutup sungai. Namun dengan kesadaran warga nang sukarela membongkar bangunannya sendiri. Ibnu Sina berharap dengan adanya dana tanggap darurat, maka kawasan atau bangunan nang ingin dibongkar bisa secepatnya terselesaikan dengan baik, kemudian diperbaiki agar terlihat kada kumuh. Sehingga titik-titik atau lokasi nang nyata-nyata mengganggu arus sungai akan diinventarisir. Jika bersertifikat namun melanggar aturan, maka izin sertifikatnya bisa dicabut. Dan mudah-mudahan dengan dana tanggap darurat, bongkaran-bongkaran itu bisa sekiranya diselesaikan, diperbaiki, sehingga titik-titik dan lokasi-lokasi yang nyata-nyata yang mengganggu arus sungai itu bersama-sama kita akan inventarisir, dan dengan pendekatan persuasif tentu harus disampaikan kepada pemilik bangunan. Bahkan juga apabila itu pun bersertifikat, yang bersertifikat dan itu melanggar aturan, jadi kita juga perlu ada kerja sama dengan BPN sampai pada mencabut, ya. Karena daripada banjir sehalaman ini, banjir sebanjaran, ya mau apa lagi? Nah, dan itu harus kita lakukan sama-sama. Tentu dengan mengedepankan kebersamaan, saya kira. PLT Kepala Dinas PUPR Banjarmasin, Windiasti Kartika, membenarkan bila satgas ini sudah di-SK-kan oleh Wali Kota Banjarmasin. Untuk tindak lanjut ke depannya, maka akan dilaksanakan rapat untuk menentukan titik sungai nang akan dinormalisasi. Insya Allah besok pagi kita adakan rapat satgas yang pertama. Nah, dari situ mungkin nanti apa yang dihasilkan tindak lanjut aksi satgas untuk pengendalian banjir, normalisasi sungai untuk pengendalian banjir di Kota Banjarmasin. Itu sungai aja kah, Bu, sasaran atau bangunan juga, Bu? Sungai, tapi kan bangunan-bangunan yang ada di atas sungai yang dinilai menghalangi aliran air. Itu, Bu. Gitu.